Раҫҫейри суйлав комиссийӗ кӑҫал 30 ҫул тултарчӗ. Чӑваш Енри сасӑлав ӗҫне йӗркелекенсем те ҫак кунсенче хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2021 ҫулта ҫирӗплетнӗ указпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре суйлав комиссийӗсенче ӗҫлекенсене ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче хисеп тӑваҫҫӗ. Уяв кунӗ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫпа танах Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унти тӗплӗ калаҫура граждансен суйлаври прависен кулленхи йӗрки тата ҫӗнӗлӗхӗсем пирки сӑмах пычӗ. Хӑйсен ячӗпе алӑ пуссах ҫирӗплетнӗ кун салам тата тав сӑмахӗсем йышӑнакансем ҫак яваплӑ ӗҫе чун ыйтнипе килнине калаҫҫӗ. Паян ҫак тытӑма Чӑваш Енре тӑхӑр пине яхӑн ҫынна явӑҫтарнӑ. Пирӗн Елчӗкри комиссинче тӑхӑр ҫын. Вӗсем тӗрлӗ партисенчен, тӗрлӗ юхӑмсенчен пуҫтарнӑ ҫынсем. Хӑйсен ӗҫӗсене питӗ ӑнланса, питӗ тӗрӗс, законпа килӗшӳллӗн туса пыраҫҫӗ. Суйлав ӗҫӗнче ӗҫлеме пӗр енчен илсен питӗ кӑсӑклӑ, мӗншӗн тесен тӗрлӗ ҫынсемпе, тӗрлӗ партисемпе, тӗрлӗ юхӑм ҫыннисемпе паллашатӑн, вӗсен программисемпе паллашатӑн. Анчах та тепӗр енчен илсен ҫак ӗҫре ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл мар тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен питӗ нумай законсем пӗлмелле, йӑнӑшсем тумалла мар. Суйлава хатӗрленес ӗҫ-пуҫ сасӑлав пыракан тапхӑр тивӗҫлӗ шайра ирттӗр тесе специалистсем пӗлӳ шайне ӳстерсех тӑраҫҫӗ, ӗҫе ҫӗнӗ технологисем явӑҫтараҫҫӗ. Суйлав комиссийӗнче ҫӗнӗ цифровой технологисем те кӗрсех пыраҫҫӗ. Калас пулать, кӑҫал пирӗн дистантлӑ электронлӑ голосовани пулать хушма суйлавсенче. Ҫавӑнпа та ман шутпа суйлава ҫамрӑксем те нумайтарах хутшӑнасса шанатпӑр. Ҫӗнӗлӗхе авӑн уйӑхӗнче иртекен сасӑлавра хак пама пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.